¡Somos el Chiringuito! ¡Vamos! ¡Juntos de Radio Marca! Que es la cruz, usted elige, se quedan aquí, saca Chiringuito la primera parte, suerte y a disfrutar. Vale. Más derecha, Zapa, quietos ahí, Gonzalo, quieto ahí. No te vais todos. No. Finalmente vuelve a separar ellos. Que hay en Balboa, que metió la pierna izquierda, recuperó Balboa. Ay, qué poquito falta para que Balboa encarase completamente solo al portero. Hay peligro. Ojo ese balón. Aparece el Javi, buena. Esa pelota otra vez con la pata y ahí dio falta del Chiringuito. Hemos empezado muy bien. Sí, si conseguimos ganar el encuentro, bueno, estamos llegando, nos falta ser un poquito más efectivos. ¿La tuvo al final? Sí, un poco. Suerte. Gracias. Los tres. Izquierda más izquierda. Vale. ¡Qué buena, Adri! ¡Era buenísima! Miguel Martín. Gracias por haber jugado el torneo y sobre todo por la actitud que le ponéis, las ganas y el buen rollo y compañerismo. Como siempre, la fase final, bueno, toda la liga, pero la fase final ha sido espectacular y está muy bien. Vamos a dar el mejor portero primero, que ha sido para Gonzalo de ABC. Y el otro semifinalista ha sido Marca.com. ¡Maragón! Dásela ya a él. El Chiringuito de Jugón.